Piosenka o pastereczce i o rycerzu. Część z Państwa pewnie ją zna, ponieważ jest to jedna z piosenek, która często jest przeze mnie grana. To jest parafraza pieśni pewnego trubadura zwanego Marka Bruk, który był człowiekiem złośliwym, co w piosence doskonale się objawia. Piosenka, która jest parafrazą, nie obejmuje wszystkich zwrotek, ponieważ zabrakło mi rymu na eczka, to rym do pastereczka, a cała reszta jest prawdziwa, choć jest to parafraza, więc pretensje proszę mieć zarówno do autora, jak i do tłumacza, który niektóre rzeczy wyostrzył, a niektóre znacznie złagodził. Piosenka z połowy wieku XII. Pod płotem przed trzynasteczkę spotkałem raz pastereczkę, wielce nadobną dzieweczkę, wieśniaczkę, córkę wieśniaczki. Miała płócienną bluzeczkę, chusteczkę i sukieneczkę, pończoszki oraz drewniaczki. Natychmiast doń przystępuje, dzieweczko żal mnie zdejmuje, zimno tu, a wicher duje. Jesieniaczka zaś odpowiada, ja doskonale się czuję i wiatrem się nie przejmuję, wesołam sobie i rada. Dzieweczko mówię, przychodzę, chociaż mi nie jest po drodze, litość przymusza mnie srodze potowarzyszyć wieśniaczce, bo nie przystoi niebodze bydełko pasać we trwodze samiutkiej jednej biedaczce. Jestem prostaczka, mój panie, i swoje mam rozeznanie, idź sobie, lepiej się stanie. Tak odpowiada wieśniaczka, miej o swym stanie staranie, nie każdy co chce dostanie, choć rzecz się wydaje łatwa. Miła, tyś piękna i drobna, do chłopki nic niepodobna, pewnie twa matka czcigodna poczęła ciebie z rycerzem. Prawda to jest niezawodna, żeś jest tym więcej nadobna, im więcej patrzę na ciebie. Panie, rodzina ma cała, rolą się z dawna parała, siała, zbierała, orała. Tak odpowiada wieśniaczka, rycerzem być żadna chwała, praca by wam się przydała, zamiast waszego próżniactwa. Więc pastereczko ma miła, wróżka to pewnie sprawiła, żeś na świat się narodziła, jako najgładsza wieśniaczka, a jeszcze gładszą byś była, gdybyś tak się położyła wraz ze mną u tego krzaczka. Panie, kto roi głupoty, prędko mu idą zaloty, wziąłbyś mnie, wierzę, w obroty. Tak odpowiada wieśniaczka, ale ja nie mam ochoty postradać mej lubej cnoty, jak byle jaka łajdaczka. Dzieweczko, przyznam bez sprzeczki, żem dotąd nie znał dzieweczki o tak złośliwej jadaczce. Panie, tak mędrzec powiada, że manna, gdy z nieba spada, to jeden je, drugi patrzy.